Почти сотню кислородных концентраторов привезли в Донецкую область. Их закупили за счет субвенции из госбюджета. Об этом рассказали в департаменте здравоохранения областной госадминистрации. Концентраторы распределят по всем лечебным учреждениям. А это 2500 мест в опорных больницах области. Сегодня они в регионе заполнены на 40%. Мы ожидаем поставку. Сподіваюсь, на наступному тижні буде виконана більшість укладених договорів щодо кисневих концентраторів, які ми очікуємо. Вже на минулому тижні 96 концентраторів ми вже отримали. Ще буде отримана біля 1100 концентраторів, 1127. Разом отримані концентратори, це 1223 концентратора, нададуть змогу забезпечити підключення 2340 ліжок.